kaheksakümne minutil , kaheksateist Vadim Mihhailov , keda oleme eelkõige näinud nüüd sinna sel hooajal ikkagi parem kaitse koha peal tegutsemas , aga aga eks ole kohe näha , milline see taktikaline asetus nüüd siin Transi meestel olema saab . ja näeme seal Diallo ikkagi korraliku peapesu sai ka veel sealt tundub oli see kui nüüd